Silenzio bianco, come un vergine foglio che attende d'essere sporcato da un inchiostro che sgorga a poco a poco per raccontar segreti, con parole moderne e antiche, parlar dei più reconditi pensieri, ricordando smanie di oggi e di ieri, sfoggiando ogni verso, senza fretta, con prudenza, perdendo molte volte la strada e la pazienza. Ricordarsi che alla fine c'è sempre una speranza. Se la rete tende troppo e poi si spezza, non fa nulla. Ciò che conta è non perdere la rotta. Non scordare mai da dove sei partito. La vita è una lunga sinfonia. Va suonata, sì, ma senza lo spartito. Questo rende tutto più complesso. Ma non fermarti solo perché c'è qualche masso. Prendi un po' di tempo per parlare con te stesso. Chiediti cos'è che sta accadendo. Guarda intorno, guarda e chiediti dov'è che son finito. Torno indietro o vado avanti. Spetta a te decidere se correre o fermarsi. E questo è il posto che cercavo. Mi fermo o proseguo spingendomi più là, scalando le montagne, oltre la verità. Toccare le nuvole per poter dire al mondo io non mi fermo qua, mettendo in conto sempre di poter restare solo, contare su se stessi, ma anche su nessuno. In cima su di un monte, fissare l'orizzonte. È ferma quella linea, nonostante tutto, sembra così vicina. Con sguardo da bambino, guardando l'infinito, cercherà il tuo Dio, ma nel frattempo ritroverà il tuo io. Se resterai deluso, aspetta, aspetta ancora, che non è mai detta l'ultima parola. Quante cose accadono in un'ora. Un battito di ali porta alla distruzione. Parlare dei tuoi avi è celebrazione. E in men che non si dica, sarai in caduta libera. Col vento tra i capelli apprezzerai la vita. E senza farci caso, tu sarai passato. Crescendo nel presente, diventerai futuro. E senza farci caso, tu sarai futuro. Crescendo nel presente, diventerai passato.